Los que siempre discutían, tenían que justificarse cada semana, y él seguía en silencio, no corregía, no interrumpía, no discutía, solo observaba, anotaba mentalmente quién hablaba por ego y quién hablaba por miedo. Un día, uno explotó. Di algo, defiéndete, no seas burro. Él levantó la mirada, sonrió, y volvió a callar, y en ese momento, todos pensaron que habían ganado, pero no entendieron algo clave: discutir es reaccionar, callar es controlar. Llegó el proyecto más importante del año, todos hablaron, todos prometieron, todos discutieron. Él fue el último en exponer, dijo solo una frase: yo haré exactamente lo que dijeron, pero sin discutir. Risas, miradas de burla, silencio incómodo. Semanas después, el proyecto falló, pero no el suyo, porque mientras ellos discutían cómo hacerlo, él lo hizo. Mientras defendían ideas, él ejecutó. Mientras gritaban, él pensó. En la última reunión, nadie habló, todos miraban al burro. El jefe solo dijo: ¿por qué nunca discutiste? Y él respondió por primera vez con calma: porque el que discute, quiere tener razón, yo solo quería tener resultados.